go balla mo ho ke o hana ka thabana morena bitu siphu ha ke sa ba sale moa ha ke fita ya ba ho a senyaya go nkga se kwata di camera se canal ta ga ka tikatha mo fopotsana wa mane ntwelleng ka kwa etwa ke dina kwariana ke ba tla uwe tsa mahumo wa ntate mphi wa re ntate mo ho ke a famola ke tswa ka kwa khane ke tswa di pase fela khanya le khubulu wa ka phara mo sa ke se tshwentho tsena ke ba shanyana ha ke re teng monna o tshepe hore re ka nna ka kwala paro ha ke be di sitha ke ne se masia tutwa ho tho hona le segurubele se tlang se fofa ka thaba le papa se re se kana kwala so tswa thabana morena o betse ngwanela motho yona ke le ka e duela ya bolla le ho bollai sa mo shemane ka ben tsa ba bulli o le shano ha e sonna o ke be wa ke na le PP10 a re 6 go mella batho masitshwane ha ke betsa ka yo e khana phofo e tabanya fatshe ke thabe khwe ke khwela di bini ke la phoka ke nkgala makaota ke khita ka godisa ke nyofa matota phoka le be ke supa phonyonyo na ke di le kodilo gona ka monkori ya itshotla ke mo be hanong ha ke a feka ke mo mmegotela sa mofuta ke re ke a sepeta sa ikganela ke le ga mo le ketso fela ke ntse ke ga ha o nyonya o tlate o phala se pontšha ba so shebile e le ona o netefaletsa batho bopaki gore o phaladiswa ke gona no ketso la digale ke mogoke wa bomangwama le kala kgethu tletlaga twatla ke kakela go nyupisa gwao ke gwagwangwe ke mano magananeng metakatwa ke a lemele le golo bokaping meqhoballo mopega motshwaro ke a lemele ka morago gaka di ne le tsana ka bogale methapong bothoma bonnya ba bogareng batlhogo buana e gonya jwalo ka ngwana wa lesea mothara o tega o feta tekano ke be ke bona hanta ke tlo fetoa lesayo mo dibisa batho thanga mo tshelle tata mo tshipuritswa makomo teme kwa ale bona di sanka thata ba tlhanya masoleng le ke le tlwella o sotetsa meketa yang sa ga nke banna ba le tlama le ha e ka ba sa magala ke tswa ka thabollo boriana ha di lla ke a foga a tsobokeng ka menwana mashodu se fubanna ke monna wa ha matsepe nka go tla sa puya phokwa e ga tsa o hela e ga ka lo tsele ka tsale ka leleme e gutla e go tsa o ga phuka mo ga e tshadi e kwatwa bana e tsagaletsa diteng e ketshwa e se nnemeno e re modisa e kekote hanong e na le meno e feretse e na le tokela o ka le rekisa dithoyana anta ke dipudi le lona ba shanyana ke jwetsa lona magotlana tinga e kopantseng le lona le monyako wa se afika bana morena moseke go na le monyako o ke bonang o shata sephetho a gala magungo kelwane ga ke tshabe madi ke tswa thabana morena nka tshaba madi dwantse phela le batho nna ke dula le digami ga e so thabana morena pelo go tshwana mokumothugu ga re tlepe ga ga katse ya difatlhego moleko o le theba monong wa mantha wa tsole le tona o motsho ebile wa mo tshwanela fela se se phaga le mala gona ke semelo tlhalego nka ka matla o sa le le dibola motho mogana ke tsafa yo wa gala meotlana o ko tšhetšha o le yo mogao ga se o bane o le mo imeke ntho tsena di ntekane matsogo ke tla kena ka ga tsona ke tshwere kanono ke sa nyonyo di segwe ke tswa makauteng ke ile nne ka bolela gale maseteng e thuntse e shota o nehelwa e go tletse mekgweng ya yona ya gale ke bone maobane mona maobanyana ga boladi bonyolosa bo solola ka ga toropo ya maseteng ntho tsena di tlhaile le difesetereng di ntse di re ke mawana mmuso o sa ba etse letho ga nne o re jwa thajwana mogene o patwa ngwaneso di bona